Kan radyo DCGB, dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige, Diyos marhay na weekend, Biyernes ngunyan, Fetsa 18, kan bulaning Oktubre taon 2024. Viva Señor Santo Cristo! Pasalamat kita sa mahal na Señor Santo Cristo, asin kung ano man ang kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos. O dyan baga sa Mission Church sa Barangay Dapdap, pwede dyan, Señor Santo Cristo. Siyempre, sa Daraga, dyan mismo sa Barangay Santo Cristo. Sa paghampang niya tukan kaldawon, dapat permian, enot sa gabos, ang mahal na Diyos. Happy birthday sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Special mention niya to sa tuyang pag-iriba sa hanap buhay sa media, pero sa print media siya, si kompadreng Mike House yan, Pading Mike na House yan, happy birthday tabi isa sa imo. Anong kuan nga ni si kompadreng Mike sa Inquirer ba? Si Pading Mike na House yan. Well anyway, happy birthday tabi kumpadreng Mike House yan. And syempre, happy for a blessed 49th o 46th sacerdotal anniversary kay Bishop Bong Bailon. Ika-46 yata na sacerdotal anniversary. Bishop Bong Bailon. More power and God bless tabi. Tingog kan banwaan Mina-imbitar na magsarabay-sabay lamang kita sa good alas 10:30 pero taod-taod na mga pasado alas 10. Tibaad, akbakong tibaad kundi ilalaog niya to ang sarong segment diyan sa pinagigibo na Earth Forum hatod sa Indo kan PBND-CGB sa ika-66 na anibersaryo kaini. Importanteng mga talks yan dyan, manlain-lain na temas na sa tuyang madadangog makakaaram kita kan manlain-lain na wisdom para po sa ikakarahaykan sa tuyang environment, salud, turismo, resiliency tabi. Mga bandang alas 10 pasado iyan, ilalaog iyan ka na DCGB AM. Ikaduang aldaw na po kasuhapon so opening Earth Forum alay sa Indo kan DCGB in connection man kan samuyang ika-66 na anibersaryo. Diyan yan sa Ayala Malls. Salamat sa gabos na sponsors tabi. Good morning lamang Legazpi. Diyan sa Rawis, kumusta ka mo? Diyan sa Dinagaan, sa Pigkale, sa Sabang, Victory Village, sa Bitano, si Madam Merly Caceres, maray nagatabi isay mo, Madam Merly Caceres, diyan sa Barangay Bitano. Sa Huban Sorsogon, may nagaantabay sa Satuya makusugon ang signal sa Huban Sorsogon. Sabi ni 5183, yan sa Huban Good morning sa Indo dyan. Si Sir Edwin Ala, yan, maray na aga, Sir Edwin Ala, sa tuyang barkadang mga transport group dyan sa Bicol International Airport. May hinatud dyan sa Huban, Sorsogon.
Kumusta ka mo dyan? Yung mga drivers natin sa taxi, Philcabs, UV Express, Grab, yan sa Bicol International Airport, tabi, ano? Sir Edwin Ala, good morning. Pati naman si amig niya tong Dan Belanghel. O dyan man tabi sa Albay District, kumusta lamang tabi mga paradangog niya to dyan, Albay District. Good morning dyan sa kayi na alaw rin si Yi Maray na agayi. Budakay Manay Ellen sagkod sa bilog na familia. Kumusta ka na tabi Yi? Si Madam Yet na Cornelio nakikinig din. Sinasabi ko Madam Yet Cornelio. Siyempre si Mrs. Folay dyan sa Daraga, sa Pag-asa ba yun? Sa Daraga, ano? O sa Bagong Bayan kan Daraga, tama ba? Ay day man mapaod dyan si Manayolike sa Pawa, Manayolike, Buda sa Familia. Si Manay Selmang Bahoy, maray na agaman Manay Selma. Anong pangudtuhan dyan, Manay Selma? Siyempre, happy birthday man sa tuyang barkada na amigo niya to from Piduran, 3rd District of Albay, nagdadalagan bilang Vice-Gobernador, Independiente, Kinatawan Dante Arandia. Happy birthday tabi sa imo, Sir Kinatawan Dante Arandia. Barkada tayo nagbe-birthday ngunyan, Kinatawan Dante Arandia. Mabuhay ka tabi. O sabi ni Yi, survivor na ping, salamat sa Diyos. Pait sana Yi. Tabi. O nagbe-birthday ngunyan si Kinatawan Dante. And syempre, good morning sa satuyang amigo, the best man ining amigo, si Sir Brian Alcantara. Diyan sa Cuento Bar and Restaurant, Sir Brian Alcantara, mabuhay katabi. Biyernes ngunyan, parulupaan na naman diyan sa Cuento. Diyan na Banggi. Sir Brian, naka-monitor siya sa iyang karuwahe. Yugun muan. Salamat, naka 729 siya, DCGB. Naka 729 si Sir Brian Alcantara. Mas magayon siguro Sir Brian kung maghilingan kita mga noarin, bako na duman sa butika. Nagkahilingan kami ni Brian. Si Brian baga kumpadreng Nald o sa tuyang pagireba sa OKFM. Sa gabos na lugar na pwedeng paghilingan niya mo, duman pa kami sa butika, nagkano para. Ang pigbabakal, mga bulong. Good man. Duman na kita, Sir Brian, maghilingan sa masunod sa lugar na pwede kitang mangpritos yan. Ano tabi, Sir Brian? Duman na kita sa lugar na pwedeng mangpritos lamang kita. Boarding niya ni Sir Dante Arandia and unika ihadaan ni Madam Cornelio na ni Madam Yet na Cornelio, berdingon yan si Hani Cornelio Leonin. Uyugun moan. Happy birthday tabi sa imo, Madam Hani Cornelio Leonin. Unika iha ni Madam Yet na Cornelio. Ba sinasabi ko? Sureball na naman kainan mga lumpia padingnal. Ang paborit sa mga handaan, lumpia. Madaling patuson, madaling bulsahon. Lumpia na walang kamatayan. Sa Daraga, siyempre, barkada ta dyan, Sir Ato Lim. Sinasabi ko sa inyo. Sa Petron Tap Gasgasul. Sir Ato Lim, maray na agatabi sa imo, Sir Ato Lim.
mga nagluluto dyan, ano lamang ang pangudtuhan dyan sa daragang pigisibut-sibutan, ha? Kamong mga taga-daraga, what's cooking sa indong kusina? Sa gabos na lugares man sa Bicol na nakaantabay sa to diyan sa Catanduanes, maray na aga kay Boste Kua, Vice Gobernador, nagdadalagan pagka-gobernador. Si Boste Kua, tugang ni Governor Boboy Kua, ta si Governor Boboy Kua nagdadalagan na ngunyan bilang alkalde kan kabisera kan Catanduanes, Virac. Yan. Morning dyan sa Indo. Busy ang tropa dyan sa Ayala Malls. Ang news team, ang newsroom, technical, IT, yaraon dyan. Yaong kami digdi, taong bahay ni The Angel, News Direct Mar, si Pading Nald. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good man, lagi na siya nakaantabay sa programa, ha? Si 7640. Sir Pio, good morning tabi. Lagi ako nagantabay sa programa mo. Thank you so much, ha. Sir, wala lamang t-shirt DCGB anniversary. Pahingi po, medium size. Well, anyway, tabi, we just wait sa abiso po kan sa muyang management, ano. Halat lang po kita, baka igwa di yung abutin, yung abutin ng ating kamiseta. Kung igwa, pwede siguro, ano. Siyempre, sabi naman ni 5627, nagdadangog sa imo si Alice Guo. Sabi ni Manoy Ping Bungat, iyo tabi Manoy Ping, nag-video call sa Kuya Kasubanggi, si sweetheart na Alice Guo. Linagaya niya da su gwardiya duman sa sayang karsel. Kaya nakasubli siya ning telephone, nag-video call sa Kuya. Namimiss niya na da ako Pading Nald. Sabi ni sweetheart na Alice Guo. Sabi ko, relax ka sana dyan. Dadalawon ta kanya ko dyan mga norina. Ay naka, sige. 20 minutos lapwas ang alas 9. Tingog Kanbanwaan, Chief Jimmy Padi, maray na aga tabi. Yes, salamat tabi Padi, maray na aga sa mga parantabay. Nagpupuro patrolya kita digdi sa may pamitisan kan Bulkan. Mayon tabi Padi. Nakuha na sa tuyang atensyon oning barangay Kirangay dahilan sa kunigwanin Pinangat Festival, digdi naglansar nin Apay Festival tabi Padi. Apay Festival. Literal na Apay Festival. Oho. Sa pamamamayuyan ni Kapitan Ermil Grahida. Ngunyan, kung matatandaan, mga 3 years ago, so Miss Earth baga, kay to, digdi nagbisita sa Kamalig, nagtaranom ki mga natong. Ini pala na barangay ni Kapitan Ermil Grahida, digdi nagtaranom itong sa mga Miss Earth, suwali sa iba-ibang mga nasyones. Ngunyan, iyoan saro sa gusto niyang buhayon digdi. First year ini na linansar ngunyan, October 24, 25. Aramo niya to kay Kapitan Ermil Grahida, kung natatanaisipan ninda na Apay Festival, linansar na festival digdi sa barangay, and ano ang significansya kay ni anon mga activities sa laog kan sa indang festival digdi sa barangay. Kap, good morning. Sa ibong na linya si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Yes, good morning po, Jimmy. Yes. Good morning po sa atin na news anchor na si Pio. Opo. Ako man po si Barangay Captain ng Barangay Kirangay, Ermel Grahida. So, Opo. good morning po, sir. Opo, good morning tabi Kap Ermel, ano po ining Apay Festival, ngunyan pa lang po ini puon tabi, over. Hello po, sir. Hello Kapitan Ermel, hello. Yes po, yes po. Ayo po. Ini pong sa indong Apay Festival, kainot-inuti pa lang initabi na paglansar nindokan Apay Festival, over.
Yes po, dati man po, plano pa lang po ini, nagplano pa man lang po kami. Tapos ngayon lang namin na gawa na talagang gibuhon nining Apay Festival na talagang dakol na aktibidad man kami ngunyan. Kasi po, di ba may Pinangat Festival sa Kamalig. Ginawa man namin dito, kung wala ang Apay, walang Pinangat. Kaya nga po, talagang pinopromote namin ng Apay. Actually po, marami na ditong mga nagpatanom na talaga po kami ki mga Apay. Kasi kinukulang talaga kami kasi yung ibang barangay dumadayo na dito para bumili ng Apay. Mhm. So, Kapitan Tabi, gustong sabihon, pigdadangog takang marhay, gustong sabihon, ang mayormenteng kwan dyan, hanap buhay, pagtanom ning apay iya na natong, and kamuan supplier halos, kan mga nagigiribo kan pinangat dyan sa inyo nagbabarakal kang natong mismo yan na apay Tabi, Kapitan, over? Opo, sir. Dito talaga po sa Barangay Kirangay ang source ng Apay. Talagang yung mga tubig ditong bakante na pwede pang pagtanuman ng Apay, in-encourage namin yung mga may-ari na magtanom sila ng Apay. Kasi ang Apay po, kakaiba yan. Iba po sa yung like ng sa palay. Ang Apay po, kapag nag-harvest ka, siguro mga 1 week talagang may magsasalida na may magdadahon naman. Kaya mas maganda po talaga siyang inegosyo. Iyo Tabi. Kapitan, ano ang partikular na characteristics kan apay na dyan sa Indo nagtutubo Tabi? Tayo ang pigdadayo kan mga nagigibo kan pinangat. Ano ang yaon dyan na kalidad kan sa Indong apay Tabi? Go ahead po. Ito ang pinakamaganda po dito, sir, sa Barangay Kirangay. Yung pinagtatanuman paano niya, like sa ibang barangay, hindi naman sa pagano, dito talaga, ang apay malumoy. Tapos, hindi talaga makati. Depende po sa tinatanuman po ng lupa. Kasi ang lupa po dito sa amin, parang nakakuwan po siya para sa apay talaga po. Kaya nga siguro dito talaga maraming dumadayo na bumibili ng apay. Hindi lang po dito sa barangay sa siyudad ng Kamalig, kundi sa ibang lugar pa, Ginubatan, dumadayo na po sa amin. Iyo. So gustong sabihon, maray ang kalidad kang natong iyan na apay, malumoy, masiram talaga Tabi, and ang quality pag pigluluto, talagang fuerte. Kapitan Tabi, ano po? Yes po, kasi po sir, yung iba, na-try na namin na sa ibang barangay, na ikinumpara namin yung sa Kirangay, sa Barangay Kirangay yung apay. Talagang halimbawa maglalagay ka ng gata, iba talaga. Dito, 2 gata lang, parang masarap na siya. At kumpara sa iba, talagang pipilitin mo magdadagdag ka ng 1, bali 3, kasi iba talaga ang kalinad ng apay dito sa Barangay Kirangay. Yun ang pagkakaiba po compare sa ibang lugar. Iyo, kaya pigdadayo ka mo dyan. Okay. Yes. Ang karahayan ang pagkabuhay na iyan, madali magsalida an apay pag nag-ani ka na nagkuha may minatubo tulos. Ano? Opo, siguro mag-harvest ka ngayon, 1 week meron na naman magsasalida, mapapalit. Magayon, fast Yun growing. Okay. So Kapitan, anong mga aktibidades nindo dyan and pirang aldaw yan initialmente Tabi? Go ahead. Yung activity namin dito is nag-umpisa po ng October 16, matatapos nung October 25. So may apay festival kami dito na may mga search for binibining apay. Nag-umpisa po kami dito ng 16. Sa 22 po, may pageant po kami para po sa apay. Iyo Tabi. Yes. Sige, salamat din marhay Tabi, Kapitan. Mabuhay po kayo dyan sa barangay. May isa po ako, sir. Baka pwede pa po makapag.
ma'am. Sige po, sige po. Kasi papasalamat po ako sa aming butihing si Mayor Caloy Baldo na nagbisita man sa amin noong October 16 na very sportive man po na talagang pinopromote man niya yung Apay Festival namin. Yung Apay, ini-encourage kami na talagang palagoon ang Apay dito sa Barangay Kirangay. Isa po siyang nag-i-encourage sa amin na mapaganda ang Apay. Sige Kaya sa ngaran po kang samuyang butihing mayor na si Caloy Baldo, nandito po kami para magpasalamat sa kanya. Opo, sige tabi. Salamat nin maray, Kapitan. Okay, so yan tabi pa de. Ang pakipaguro niya to sa kapitan digdi sa Barangay Kirangay Ermil Grahida. Then itong supigtara naman kan na mga Miss Earth. Earth. Kay ito, pipreserbar ninda ito. Iyo. Kumusta Oho. na kumpadre Na-story na Jimmy? ito. Marambong na so mga apay dyan na tinanom kan Miss Earth, over? Ano sir, sa mga tinanom kan Miss Earth, mga pwerte man? Yes po. Oo. Talagang yung dating tinanom ng Miss Earth, Mga iba-ibang nasyonis ito. mga iba-ibang nasyonis, talagang inaasikaso namin para lumago po. Kahit hanggang ngayon, nandiyan pa po. May sa Amerikano. Kaya gayon mga masiraman apay digdi. Iyo, nagrambong ng todo. May rambong oho. Kikulang ba yan? Kukulangon talaga. Tadakulan mga nagbabarakal kan pinangat. Correct. Kung kuwara ki supply na magkukuhanan ki apay, Mhm. di natural magagadan man so kuan, maluya man so Iyo. pinangat digdi sa kamalig. Lalo na yan- si Kwan, lalo na sa tuyang amiga si City Councilor Milabal. Paborito niya ang pinangat. No, sinasabi ko sa iyo. So digdi naan kuan, diskubrehon nindo kap kung paano maniba-ibang kulor na ninapay. Mhm. Yan tabi pa de. Ang sa toya mga dagdag na impormasyon hali digdi sa Barangay Apay, Barangay Kirangay, Apay Festival, Jimmy na salita DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy kasabay si Kapitan Ermel Graheda kan Kirangay dyan sa Kamalig. Magandang umaga sa iyo. Binibini at kagalang-galang na City Councilor Milabal. Yan. Napakagandang umaga sa iyo. Wala ba tayong pinangat dyan Kuan, Manay Mila? Manay Rose Graheda. Good morning. Good morning, Apay Festival. Apay Festival. Oh, 2019 nagtanong dyan so mga sa Miss Earth. Oho. Sa kamatuan kami pangani nag-demo no, di ba, pag mo ng pinangat. Iyo. Oo. Si Kuang ka ito. Si Jang. Mhm. Kasabay pa naman kina si pamilya kami nag-demo. So Oho. kung pantaan festival San Kirangay, Oho. magayon yan. Takon wara talaga apay, wara man nga na pinangat. Mhm. Maraya na ginamit ninda apay, bukan laing. Iyo, totoo. Mhm. Sa kung minsan nalilibong kita, kung nuno sulaing nga rin so apay, marayan, tama yan na lagi nagkaiman sindang festival. Taamo man talaga ang pigagitan pa sa to, nagakurukusinda pa sa Budyaw, kung di ko lang sa Kirangay. Nga na, kung pwede masulo, suportahan sa bilog na kabalik ang festival dyan sa nganing. Pati sa tanuman, di magkawarara. Iyo. So ayun talaga lugar na kung din talaga anak ko na amo na nakamarka sa kamalik na bagan sana so pinangat kundi so gigitan sa pinangat Nya. sa napay. Oh. Yan, amo yan, tama yan, matibay si Kapitan. Mhm. Nya sabi baga. Pupuan tan susunod. ay gulayan ng demonyong mga apay. Yan, apay, tapos supos no apay. Yan. Yan, man, bagan sa pinangat. Supos na apay na medyo marang-arang na di ba kung sa tinapa, hindi pila na purte. Sinasabi ko sa Paborito iyo. yan eh. Paborito yan yan ko. Sobos ka ng apay. Oh, bos ng apay. Yan, kung pwede, bukod sa napay na pikapangat, kung pwede magtanuman sindanong, apiga nagpaunod pa ganing apay. Nyan. So, Pwede. tangoy. Yan. Tangoy. So, na pa yun na ninda, piyuk na. Mhm. Ang naning di yan na upos, butan. Thank you, Peng. Sige, salamat din, Maray. Kuwan na sa Kirangay. Mhm. Okay. Sige, thank you so much. Madam Rose Graheda. Yan, si Binibining Kuan, Milabal, ang kagalang-galang na konsehal ng Legazpi. Sir Jermelo Ariate,
Good morning tabi Sir Jermelo sa Indo dyan. So mabuhay yan na Apay Festival. Sige, dakol kitang mga pag-uri istorya ha. Mga time check muna kita. And mga 10 pag okay na yung resource person dyan sa Earth Forum. Anytime, ipapasok natin yan and onwards. Oras Pilipinas, it's 9:33. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Brought to you by Knorr. Pag Friday na, Munggo time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaipuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si PEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si PEM mura ng iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si PEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial terminan niya tong malalaoma. Si PEM Imperial na patabaan kulangi. The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BFAR, is the government agency responsible for the development, improvement, management, and conservation of the country's fisheries and aquatic resources. BFAR's mission is to increase fisheries and aquaculture resiliency and production within ecological limits by adopting appropriate and science-based technologies and management system, as well as through gender-responsive and socially inclusive policies, programs, and projects. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for Kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy kap. Protektahan
Ingatan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB asin Legazpi Port District Fiesta, maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentruan orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls, Legazpi, puon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, pag-alauna ning hapon. Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, 1:30, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, 1:30, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod. How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, 1:00 ng hapon. Handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. As in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum at Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Own Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB, as in Facebook page, DZGB Live App, as in YouTube channel, DZGB. Always number 1, always at your service. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na! Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra
busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Mag-savers ulit, busog meals, 99 pesos na lang. Ama Busogera. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat monggogo with Nor Pork Cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Monggo Fridays for life. Nor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmi, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurugta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan pa. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulugta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. May breaking news kita. Suspendido si Gobernador Attorney Grex Lagman kan Ombudsman. Effective today. Ngunyan palang tabi na resibi officialmente ang suspension order kay Gobernador Attorney Grex Lagman kan Ombudsman. This is in connection with the case o reklamo, informasyon na ipinag-file ni dating Kapitan na Nimo sa Ombudsman. So, confirm na po yan tabi. Nakaulay niya to ang nasa inner circles
ni Governor Attorney Grex Lagman, and I'm calling Governor Grex Lagman twice day pa nakakasimbag, and pinag-confirmar iyan kan sa iyang mga top aides na iyon na nga niyan. Suspendido na, preventive suspension yan ay suppose kan ombudsman nagring ang telepono ni Gobernador Grex Lagman. Manungod ini duman baga sa kaso o kaya reklamo na ipinagsangat sa iya sa ombudsman may relasyon sa pinagasabing Huweteng Payola. Kanakalihis na mga bulan. Now, as a backgrounder, pagkatapos baka ito, so init kang isyong iyan, so pagsangat nin kaso ni Nimo kontra kay Governor Grex Lagman na an aligasyon duman ni Kapitan Nimo dati na pigya lalaog niya direkta sa account kan si Gobernador pa, si Attorney Grex Lagman, itong so pinag-aligar na Huweteng Payola. So, iyo baga ng aligasyones duman ni Alwin Nimo. So, kan isinaangat ito baga sa ombudsman, medyo nag-die down yung istorya for all we know, ito pala sige-sige na. So, exchange ning affidavits, gabos, mga counter affidavits, sige na ang padara duman sa ombudsman, and eventually, iyon na nga ini, ipinagpaluwas na kan ombudsman ang preventive suspension kay Gobernador Grex Lagman. So babasahon ta an porsyon kan sa iyang kunyan post sa official sa iyang Facebook page, plus pinag-verifikar pa niya to sa sarong top aide mismo within the circle ni Governor Grex Lagman. It is confirmed na suspendido na si Governor Grex Lagman, and we have inkargado sa Kapitolyo si Vice Governor Glenda Ong Bungao. Babasahon ta in portion ang pahayag ni Gobernador Grex Lagman. Sa gabos na padaba ko na albayanos, ini po sumensahe ko sa mga department heads kasubagong aga at around 8:45 a.m. to wit. Yan, this is open quote ha. Good morning, dear department heads, assistant department heads, heads of offices. The event I was expecting has come to pass. I have received my preventive suspension order from the Ombudsman. Therefore, VG Glenda, gustong sabihin Vice Governor Glenda, has to assume as acting governor at the soonest possible time. All the good work that you have been doing will not be affected since my preventive suspension is personal to me. I have a meeting with VG Glenda ASAP to make sure she is briefed accordingly. Yan. I will fight this legally flawed preventive suspension. As a lawyer, the same has absolutely no legal basis. Even freshman law students are in agreement. Rest assured, I will not be cowed into submission by the powers that be. Yan. I think, open parenthesis, I think you know who those people are. So, yan na po tabi. Ang porsyon, and ito pa, I will meet you all soon. We will have to sit down and execute our game plans para padagos ang pagserbe sa mga albayanos. Nothing will change. We will all continue to strive for good governance. The credo of honor, excellence, and service that we all hold dear in our hearts will be pursued relentlessly, more so now. I'll be meeting you all soonest in my private capacity as Attorney Grex Lagman. But you all still can call me Govi or Boss or kahit Jericho. Yan. So yung tabian na porsyon, sabi pa digdi, lalaban tayo, albay padaba ko kamo, gabos, justice will eventually be served. Portions yan, kana statement, public statement ni Governor Attorney Grex Lagman sa iyang Facebook page. So, suspendido po preventively
si Governor Grex Lagman. Matindi ang mga pangyari digdi sa Albay Padignal dano. Pinunan sa daraga, sunod sa Legazpi, ngunyan Kapitolyo, suspendido ang gobernador. So ang makaputkan rin na di gobyerno para mientras si Vice Governor Glenda Ong Bungaw. Yan, tabi ha. So pinag-countercheck na po yan sa mga ayudantes mismo. Top aide ni Governor Grex Lagman pinag-confirmar. And ngunyan dakol da ang kahuron pa ng gobernador kay din nakakasimbag po sa mga apod niya to sa cellphone. So as a backgrounder, iyan po yung case na ipinagsaangat ang informasyon duman sa ombudsman ni dating Kapitan Alwin Nimo alleging na ang gobernador kan busy gobernador pa siya, si Attorney Grex Lagman, nagresibi nin payola hale sa Hueteng. Nan aligasyon duman ni Alwin Nimo, pinagdideposito niya mismo sa account na nakapangaran kay dating Governor Grex kan siya busy gobernador pa sa sarong bangko. Ano? So yan, preventive suspension, Governor Grex, ang nagtukaw na ngunyan, makaputkan rin na di gobyerno kan Albay is Vice Governor Glenda Ong Bungaw. And antabayanan niya to, si Isay, ang makaputkan opisina kan Vice Gobernador. Tabi ano, yan, who's next in rank? Grabe ang mga pangyari digdi sa Albay. Ano, tabi, yan. And sa rupa, igilita mo na yung Kapitolyo, sabi na ibiyahe naman kaso nakaaging mga oras si Alcalde Awin na baldo pasiring dado man sa Manila City Jail. Pakikuan lamang Chief Jimmy Paditabi diyan sa Kamalig kung baga managad iyo na inita. So tugang man ni dating Congressman Attorney Rodel Batocabe, si Dennis na Batocabe, igwa maning post sa iyang Facebook page na nagasabi na naibiyahe na da pasiring man duman sa Manila City Jail si Mayor Awin Baldo from Kamalig Police Detention Facility. So yan tabi ang mga major news, breaking news digdi po sa Tingog Kanbanwaan, suspendido preventively Gobernador Attorney Grex Lagman por dahil sa kasong ipinagsaangat ni Alwin Nimo duman sa ombudsman. Ang makaputkan renda di gobyerno para mientras Vice Governor Glenda Ong Bungaw and da ipakita ng informasyon kung sisay ang matukaw inkargado para mientras man kan pagka-bise gobernador. Taod-taod ni Bapa, pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, Umuwi ka ngang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, Galing ka pa sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Flexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron ka ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko bang kumain ng sinigang na love namin? Extra rice pa! Knorr! Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kinumpirmar kan Philippine National Police o PNP na nakasentro Sindangunyan sa paghanap kay dating presidential spokesperson Harry Roque sa Mindanao. Sa ginibong press briefing sa Camp Crame, sinabi ni PIO Chief Police Brigadier General Zin Fajardo na inibase sa saindang naresibing informasyon na posibleng nasa nasabing rehiyon nagtatago si Roque. Di man piglinaw ni Fajardo ang hapot sa iyakan media kung nataan Mindanao ang tataguan ngunyan kan dating presidential spokesperson. Alagad nagpahaging ini na posibleng tagaduman ang tawo na nagtatabang digdi. Pero sinabi man niya na dinuman man kan PNP ang Regions 3 as in 4 kung sa inenat ng nabaretaan na nahiling pero nagnegatibo ini. Si Roque igwanin arrest order gikan sa Kamara de Representantes matapos na dai magsipot sa ipinaapod na mga pagdangog may kinaraman sa pigsasabing koneksyon kaini sa legal na operasyon kan Pogo sa Pampanga. Yan ang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover, boys. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padaba ka. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medika. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda. Highest rating approval. Ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat. Kong Joey Salceda. Albay ahead angat lahat, oh. Albay ahead angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Matindi ining mga pangyayari digdi sa sa probinsya ning Albayano. So yun na po yan. Suspendido si Gobernador Attorney Grex Lagman por dahil sa kaso sa ombudsman na pighampang niya na ipinagasangat ni dating Kapitan Alwin Nimo na ang laman kan reklamo. Yun na nga ito sunaon ng bitan ta kaso bago ha. Na sabi aligado pagre-resibi ning huweteng payola kan Vice Gobernador pa siya na ipigdideposito aligado ni Alwin Nimo sa account ni Governor Grex kan siya Vice Gobernador pa. And si Glenda Bungaw, Vice Governor Glenda, an enkargado kan Kapitolyo. Dahil pag-aram kung sisay ang kunyan, ang makaput bilang Vice Gobernador. Nako, that's 6 months ha? Nako, aabuton yung campaign period. Ay, nako. O sige, good morning dyan kay Chu Henry Budakay Chatit, na Guerrero. Dyan sa Macapa Corporation. Manarobduman ko may kunyan. May naunambitan si Kaloloy, si Kaloy Andes Loria. One time nakaoro istorya kami. Ini very practical and very, sabi na nga ni, basic ha. Sabi ni Kaloy,
ansaro sa basic na dapat na maipundar ko ta na ngaya sa sarong komunidad, sa sarong munisipyo, sarong syudad, probinsya o maging distrito o rehiyon is yung makusog na oportunidad sa trabaho. Yan. Makusog na oportunidad na igwang malalaugan ng mga trabaho maging sa gobyerno, isa pribado ang mga residentes na maski nga bako masyadong match duman sa saindang tinapusan, at least match duman nga sa saindang skill. You know why nga sabi ni Kaloy na Andes Loria, pag igoning trabaho, makusog ang pundasyon kan familia, budakan ekonomiya. Iyan nga yung mga ayuda, totoo nakakatabang yan. Yan ang mga, sa totoo baga padignald, yan ang mga ayuda, sa totoo nakakatabang. Ano? There is the good, there is the bad. Yan ang mga ayuda, sa totoo lang. Ang konsepto paano kayan kan gobyerno, ining mga ayuda baga, AKAP, AX, gabos, is kunta na itong so talagang nasa dire situation, so daing madudumanan na pararihutang tios na tios na ngani naghelang pasutugang sumagurang suaki daing na nganing nakakaon naghelang pa. Yan ang konsepto kan mga ayuda na yaon sa gobyerno, so DSWD na igwang madudumanan. In the meantime, nagrabe nasa dire need para mientras igwang madudumanan. Magayon ang konsepto baga padignal bako. Takitang tiusayin kita maduman. Mangungutang kita nung igarantiya ta sa uutangan ta na tios nga ni. Ka mapapautangon. So there goes the government. Ayuda. Ang problema ka inita, nagkunyan, nawara na sa konseptong araw ka na ang matawan, so talagang nasa dire need. Ang nangyari na is, parang pig-spoon feed na ang tao lugod. Arog kaya na natuod na sa ayuda. Na ang mangyayari kan, it is draining sa coffers kan gobyerno. In the long run, it will drain the coffers of the government. Pero sa totoo, nakakatabang talaga. Takapos man kita gabos. Kaya lang, confirming araw kan, madidrain ang kunyan, ang coffers kan government. Now, sabi ni Kaloy na Andes Loria, trabaho, trabaho, trabaho. Ano, pag may trabaho, maski puro paano, may source of income. Pag igwanin maray na lehislasyon, assuring the public na igwanin ma-encourage na mga investors diyan sa sarong distrito, sa sarong munisipyo, sa sarong barangay, sa sarong rehiyon, na ma-inkaminar dahil fertile ang ground for investment, it will open up the opportunities para po sa employment sa private sector. And matatapos na itong cycle na magparalaom sa nasa politiko, sa gobyerno, ang mga tao. Iyan so kapinunan ka ito ka nakalis pang taon ka nag-oro istorya kami ni Kaloy Andes Loria dyan sa may katedral, pag nakatapos kan pagmisang alas 6:30 aga. Iyo nga nahiling ko pa. Very basic baga magkultibar nga kita ning fertile ground, gustong sabihin, ipreparar ang komunidad tanganing paano nga yung pagpreparar kan komunidad. Mag-isip nga ang legislatura nin mga leyes na mapakusog kan ekonomiya. Ano nga itong ekonomiya? Mapakusog ang ekonomiya by opening up opportunities for employment. Paano nga gibuhon ta nga ang mga leyes na encourage kan mga investors na magbugtakan sa indang faktoriya, kan sa indang tindahan, kan sa indang outlet, na pag igwaning faktoriya, igwang tindahan, igwang outlet, everything else, igwanin mga ngaipuning empleyado. And in which case nga pag igwang mga ngaipuning empleyado, there goes the opportunity. Igwang nga yung malaog na security guard, igwang malaog na encoder, cashier, admin, kahera, manager, gabos. Iyan pigasabi ni Kaloy na makahali na kita duman sa mindset na perming pig-aasa sa politiko kada bis in cuando na mapasiring duman sa mga politiko. Sabi ni Kaloy na Andes Loria, mahimalad.
Pagda inatawan tatios man sa politiko, maski nga marayan serbisyo kang politiko, marayan performance kang politiko, taday mo natawan ning kwarta sunang hihimalad sa imo, maraot ka na, day ka na iboboto. Gigibuhon ng kapital ngaya so eleksyon, tanganing sumaray na politiko o kandidato, maski maray man ngaya kapable, pero day nakataon ning kwarta, tatios man, day makakalaog sa pagserbisyo sa publiko. Yan ang pigsasabi ka ito ni Kaloy na sana magkaigwaning mindsetting na bago na makahali na sa araw ka na cycle. At least nga digdi sa segundo distrito, tibaan lamang ngaya. Yan ang sabi ni Kaloy Andes Loria kan kalingan ni Loria. Yan ang pigsasabi niya. Kaya, so, trabaho. Saro sa mga maray na pundasyon ng kan-ekonomiya. Let's make ngaya legislations that will ensure na igwanin economic opportunities. Ma-encourage sa mga investor na magburugtakkan sa indang negosyo. Taygo ngayon ning araw kainin na baka ngayon matawan ng special privilege for nagkaperang taon ngayon na special tax privilege basta magbugtak sa namo ng ngayon negosyo for starters. Ibugtak mo ngayon sa imong kumpanya digdi. Tanganing makakrear ka ng employment. Trabaho. O di makakapag-igwa ng trabaho, yun na nga nito. Makakawara na duman maski por paano sa cycle na permina sa nang iaasa sa politiko, iaasa sa gobyerno. It will be draining enough sa gobyerno and it will be draining enough sa mga politiko. Kaya iyon ang saro sa mga pinag-fight ni Kaloy na change, real change. Tibaad lamang ngaya magkaigwa nin mindset na panibago. Yan na pinagasabing real change. Bako itong beholden na permi sa mga intereses kan politiko ta nagakautang ning buot duman, tadaing madudumanan, daing trabahong madudumanan, daing oportunidad na nako ko permi na sa nang iasa sa politiko. And pag-araw ka ng cycle na permi, it's prone to corruption. Iyan ang mga insights man na nako ko ako man yan kay itong so nag-oristorya kita ni one time na nasa sabatan tamanan si Kaloy Andes Loria kan kalingan ni Loria. So yan tabi trabaho. Kumbaga teach them how to fish and provide niya the ocean na igwaning fertile depth ngayon nin mga sira na pwedeng madakop niya. Kumbaga teach them how to fish and teach them how to stand alone tabi yan. Pero sa totoo lang, yan pong mga ayuda-ayuda, yan nakakatabang talaga, but it's draining enough po sa kunyan sa coffers kan government. Okay, baga nahiling mo dyan sa mga kanikaloy, real change. Tibad nga, magkaigoning change for sarong at least for one aspect kan sa tuyang komunidad, change in mindset nga ya. Makakuan lamang ngaya kita makatabang-tabang sabi ni Kaloy na Andes Loria kan segundo distrito kan Albay Ecstasy. Ang pagkuang kaya, ang paglislar kaya ning lay at least halimbawa makalislar ka ning lay na ma-provide nin maray na pang-encourage sa mga investor, day man yan nanganghulugan, nagabos matatawan mo ning trabaho. At least, certain portion kan susyudad, maging dakula man o diit, uto na makakalaog sa trabaho. Kaysa naman itong sudai. Tabi, it's impossible na matawan mo gabos ning trabaho. Bako yan na sa hororo na argumentum processum. Bako yan acceptable. Talagang day mo yan matatawan ning gabos na trabaho. Gabos day. At least makakrear ka ning opportunity sa certain sector kan sosyedad na matawan mo ini nin trabaho through creation of laws na ma-open up kan pag talubo kan ekonomiya. It's near impossible na gabos matawan mong trabaho. Dahil po sa sa angapod kan argumentum falsus sa layan argumentum mong araw ka
Salayan. At least, makaka-provide ka maski por paano sa dakulang sektor o sa considerable sector kan sosyedad na may malaogan ng trabaho, but it's near impossible. Maski sa ina kinaaban o maski sa ina nasyon, near impossible na matawan mo gabos ng trabaho. Makrear ka sana nin lay na mataon ng tax incentives halimbawa, ma-identify ng mga economic zones, kaya nabagang mga sarong ehemplo, Calabar Zone. Pig-irisipan iyan ka ito kan gobyerno nasyonal. Calabar Zone, Calamba, Laguna, basta yan na Calabar Zone. Economic zone baga yan. Dakul baga so nakatrabaho duman, pero day man gabos na tawan ng trabaho. Pero dakul ang nagtrabaho duman sa Calabar Zone. Economic zone ito tabi. Na yan ang konsepto man ni Kaloy na Andeslorya. Tabi, kaysa naman supermina sa nangarog kay ni manghihimalad sa gobyerno, manghimalad sa politiko. Calabar Zone baga, dakul pa mga economic zone, PEZA, Philippine Economic Zone Authority. O dyan nga ni baga sa Pantaw, Libon area yan. May mga plano man dyan ang gobyerno provincial. Maski sa Congressman Joey, igawin yung plano dyan na gibuho niya na economic zone. O dakulan makakatrabaho man dyan. Arog po ang kaantabi na mga sistema na ayan. At least, tibaad lamang mapurupuunan mag-create ka ng economic zones. Pag igwa ng economic zones, ma-encourage mo so mga mga investors. Igwa ng tax, kumbaga, igwa ng tax moratorium for 3 to 4 years or 5 years. Basta magbugta ka sa nakanegosyo mo digdi. O faktoriya o kung ano pa man. Di igwa ng magkakatrabaho para mentras. Walang signal pa padingnal yung natin. Well, anyway, pag naglaog po yung signal, anytime papasok po yan dyan yung ating susubaybayan man na atang sa Indukan PBN Broadcasting Network Incorporated. Tabi? Yung ating Earth Forum. Susunod, CND Marha, day maghali tabi, day maghali. Pwede na padingnal, tama pa siyarman ako duman sa ako niyan, sa satuyang aktibidades sa Ayala Malls. Tingog kan Banwan. Thank you so much kan sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Day magali, masunod tulos. News Director Mar, ako po si Pio Fernandez. Thank you. Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.